talk on this. If you know you got it, come to my party. If you know you stop it, come and rock on this. Please join me, MC Oba Okuni. Show love. Na career, abeg, and ask me again, and ask my name, abeg. If you know say you fit scream, scream. If you know say na shout you wan shout, shout. Call my name again. Fast, fast, my career dey your hand. I call Precious name. Ladies and gentlemen, join me as I may welcome on stage no other person, my brother from another mother, MC Oba Okoni. All the way from Milan. Na now you do am well. Torino karaoke, I no well. Look your neighbor, say neighbor, say I no well. Neighbor, say neighbor, I no well. Hey, somebody is about to die. Are you sure? You want Who done that before? No, no be, you no repeat yourself again. Seriously, boys and girls, who mumu pass? That conversia. Boys and girls, who mumu pass? Guys. Eh? Guys. E be like say dem buy you this drink wey you dey drink. Thank you very much. Make una no worry. See the Okay, so see, serious, abeg, if you know say you no carry any woman come, no pray to carry any woman come one year. Because all the women dem don occupy. True or false? Eh? Sister, you say? Who carry una come? Eh? You dey go work? Fabrica? Na your fabrica you dey so. All right, all right, all right, all right, all right. Na yesterday night I stroke. See, as far as I'm concerned, take it or leave it, Oyibo, dem no get level. As far as Nigeria, we are the best in the world. If you know you are Benin like me, celebrate yourself. Celebrate yourself. See, see, DJ, na you get my problem or na me get my problem with myself? Benin people dey clap, dem no know why I say make dem clap, dem dey clap. Una know say na only Benin people go hold debt, dem go get rest of mind. You go come chop your money, she go tell you say, "Osagboma, Italewosi." Hey, wetin be the meaning? Na only Benin woman go hold debt, you go hold am, she go tell you say, "No level, nothing dey happen." You go tell her, "Eteto, please," she go tell me, "Merci, I say I need be a car." Show me Charlie Brown. Show me Charlie Brown. See am for here. Where dey? Na here o. Which one? Seriously, I no well, Emperor. I dey hear your name before. Abeg, I no get fare to take go house, abeg. Sister, abeg. Anything wey you get, your boyfriend dey house. That Obogbe. Obogbe. Babe, abeg, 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 abeg. Yo, sugar, sugar. Oh, bros. Sharoti will not end your time. Ladies and gentlemen, Obas, na $1 o. Give me the time for me to acknowledge the man behind the screen, no other person than Evo cameraman, the Cooper. Cooper, you dey hear me? Can you hear me? The video man, sir. Humphrey. Put your hands together for the cameraman, Humphrey. Bros, yeah, bros. And not just a cameraman, no. He's a DOP. You know what I mean by DOP? He's a DOP. And this cameraman, the screen you are seeing now, they have a production, no? Yes. The CEO, the general management. Yes. Mega Point. Mega Point TV. Mr. Ken. Baka! Bro, Even for night, you dey wear glass. I don't know your problem. Come, come, come. It's too obvious. Bros, come. Bros. Abeg, eh? Wait, you even call her come say, you no even ask wetin carry for your bag. Whether na bomb you carry. You no know. Na shoro you dey do, na shoro. Bros, iyo farm, orji no chairman dey help. Abeg, abeg. Bros, eh? We already dey to man, you no tell me. Congestion dey dey so. Congestion. Celebrate this young man is not easy. It's not easy. It's not easy. It's not easy. Yes, I know where. I believe you all enjoy yourself. Yes, man. Abeg, Lago Banubuwa. Bros, bros. Una clap for yourself. Una clap for. If you know say you dey alive to celebrate a day like this, celebrate yourself.